The problem of power outage in parts of Benin City has forced many residents to resort to the use of generators to power their appliances in their homes and business outfits. For instance, many business centers such as hairdressing salons, fashion shops, technicians, and others now solely rely on generators to run their businesses. Generator users lamented the negative effect of buying fuel on their pockets. In this place now, I will do buy fuel every blessed day. Sometimes we spend 1,500, 2,000 naira for fuel. So you see, it's very, very bad here. E dey make our business dey hold down. We no fit dey work. The light, the way dem dey do am, be as if say maybe we do dem bad. Buying of fuel dey affect us very well o. Every day now we dey buy fuel, light no dey. So morning we go buy fuel. Before you know wetin dey happen, the fuel don finish. Even sometimes, gen go even dey give us problem. We no dey get light 24/7. Sometimes we bring am once in 2 weeks, once in 3 weeks. Sometimes we no even dey see a month. While generator users are complaining of the economic effects, increase in the use of generators has turned out to be profitable to dealers in generator business, as they say business has never been so good. Generator is fine. It's moving market for now because in this town now we don't have light. The patronage this time is very high. At least I sell 15 a day. The generator is moving fine. It's moving fine. And it's no light, number one, no light. I wish say light dey dey, people no for no dey buy generator. Wetin people suppose dey buy na plasma, fridge and all those things. But since say no light, so they dey buy generator. Also, generator repairers are experiencing boom as well this period due to the influx of customers to their shops to repair their faulty generating sets. Because the light no too dey. That is why our business dey fit still dey see work dey do for now. So thank God. My generator now have been here since 3 days now. It has not been repaired yet because you can see customers here of full. To repair my generator is a problem. Light, no light. I didn't feel good, but in the other way of it, I feel good because I'm seeing my work and I can now feed my family with it. Before now, I used to do like three generator, but now, in fact, I'm even dey reject work. All right, I dey reject many work now because of how the work just be. In fact, I love it like this. Very fantastic. Me personally, I dey feel am, I dey still dey happy. 'Cause na my work. If e no happen like this, I no go chop. Four of my generator packed up, and I'm going to spend no less than 250,000 to fix that. How much is our take home? The situation may persist until the authorities in charge can muster enough political will to address the issue of ownership of power generating and distribution companies, which are alleged to have plunged parts of Benin City into prolonged blackout. Deborah Ugbefun reporting.